Ég heiti Guðni Þór og ég starfa í opnum kerfum sem sérfræðingur upplýsingatækni. Ég búin að vera Microsoft Certified kennari hjá Promet í 20 ár. Hjá Promet erum við með vottanám frá Microsoft. Við erum að gera þetta eins og Microsoft vill að þessi gert með vottuðum kennurum, með vottaðra aðstöðu, með vottuðum námsefni, með vottuðum prófum. Ég heiti Guðmundur Pétur Pálsson og ég ráðgjafi hjá opnum kerfum. Ég búin að vera hjá Promet í 13 ár og ég kenni tæknistjórnum. Já, þær konur sem hafa tára námið, þær eiga oft auðveldara með að fá vinnu heldur með strákar og ég man ekki eftir fljótubræði neitt einn konur sem ekki vinna eftir námið. Stór hluti af því sem við erum að vinna við er sálfræði. Við erum að tala við fólk á mannlegu nótunum, að námi loknu, það er maður með praktíska reynslu, maður er með alþjóðlega vottanir gegnum prófin úr nýjustu lausnunum sem er í gangi.